I Citrung Mas sambatan. Saduaning kakilit dening duh kita mahabara, mawasana setata ngrimik samaliha masesambatan inggian I Kedis Citrung. Duh Ratu Sang Parama Kawi. Manut kapining daging kaduhkitan I Kedis Citrung, inggih sesuunan titiang ring dija ja malingga-malinggih, yata magenah pamekas Ratu Hyang Parama Kawi. Sira olas nulung titiang. Rih tepengan galah kadi mangkin, ri kalaning titiang katiben kaduhkitan, sira menawi sane las, lalis, olas makadi nulung padewekan titiang. Pianak titiang kantun alit. Sane setata anggen titiang keneh, samalih tan sida nyen titiang engsapang. Mapan tiang ngelah pianak, samalih kantun maumur cerik. Tan sida ipun amalaib. Bilih-bilih pianak titiang kantun ring sebun, sampun majanten mapan nenten mabulu jaum. Tan sida antuk kajagi pacang kesah malaib ring genah punika. Tuara buung pacang lampung. Sampun pastika pisan, sing ja dadi kudiang, sing ja dadi kengkenang, sing buungan pianak tiang lakar ngemasin pati. Wireh padi sampun wayang. Mapan padin yone i petani sampun kuning, sampun wayah ten dados malih anegang. Kudiang titiang manulungin. Ane setata anggen titiang keneh, titiang mapawakan kedis. Suba sinah, suba pastika pisan tiang ten sida jagi nulungin i pianak. Sing Ratu. Tan sida melanin pianak. Ring dija menawi titiang jagi nempahang padewekan wantah majeng ring Palungguh Ratu pinaka sesuunan titiang sane sungsung baktin titiang, punapi ne mangkin antuk titiang melanin makadi buah basang titiang utamane pianak titiang Ratu. Lacur meme mapianak. Inggih. Kadi punika inggihan pariselsel I Kedis Citrung arepe kapining i pianak ring Ida Sesuunan Ida Sang Hyang Widi Wasa, ne mangkin nglantur uningayang titiang, manut kapining paselet ia tepabesen memen I Kedis Citrung kapining i pianak, tuh cening, cening pianak. Meme nyen anake buka I Dewa, lacur-lacur saja anake buka meme, cening. Kudiang meme jani cai. Rasa kepelet belbelan takah meme di depengane buka jani. Kudiang, kudiang meme kaden cai jani cening. Munyin icange ingetang. Sakewala ada nyen pangidih memene kapining anake buka cai, ingetang pesan, ingetang pesan munyin memene cening. Pedas anake ngejuk cai. Buin meme suba bani nyen mastikayang, sing ja dadi kudiang, sing ja dadi kengkenang suba sinah anake lakar ngejuk paukudan cai. Tui meme nongo sedih care. Yadiastun ke anake buka meme sadina-dina sing ja taen nyen ngalih tongos ane lenan, tuah ja dicarik nyen tongos memene cening. Tuara taen nedo pantun. Memeh bani masumpah nyen kasaksi ban jero mangku to. Sing ja taén nyén anaké buka mémé, yadiastun nongos di cariké neda ngamah pamekas padin yané i petani. Mémé ngalang mailehan. Ané setata nyén laksanayang mémé tuah sing ja ada lén ngalih nyén. Amah-amahan buina sing ja ditu dogénan. Mailehan, mailehan pajalan méméné cening. Ngamah uleg kacang sai. Kéto masih amah-amahan mémé ané sesai uled. Lénan tekén uled, sesai masih mémé ngalih amah-amahan marupa umbin kacang. I cecetrung nguri meketan pepegatan. Sangkaning sedih, sangkaning duhkita, yané makilit ri sajeroning pepineh I Kedis Cetung, mawastu ngurimik, ngurimik rasa tan ja pepegatan.